Cule hlasaknak kan ti kei cu thangṭhatnak i Pathian a thangṭhattu hla i Pathian a thangṭhattu pawl nan zate parah tla lungawi thu ka vun sim duh i, a poimawh zet i hla i Pathian kan thangṭhat hi thu le hla hi a feh tlang tengteng a ṭul i an thiam lo, kan thiam lo maw zet khale hla cu hla vekin a feh i pakhat pa khuitawk ah simaw thangṭhatnak hla sak dingin an pe i kei cu ka thiam si lo i ka aw in rak ngaisak lo in a thu rak ngai a va ti. Ṭong thei taktak khua an si. A cu vek i na aw ngai ding a um cuang lo i na duh cuang lo ah cu a thu lawng ngai ding si na rel in run rel law mai aw an ti. Cu vek kha a feh dan a si lo i tuizan ah hla i Pathian kan thangṭhat i kan thiam maw thiam lo maw i Pathian sunlawinak dingah kan tuahmi a ropi i nan zate parah lungawi thu ka sim i khawmnak a hruaitu siseh, thlacamnak a hruaitu pawl nan zate parah bulpak in lungawi thu ka sim duh i ziang ruangah cumi pawl ka sim ciamam nan ti a si le hmailam caan khalah seh rawngbawlnak a um maw um lo si maw mai ṭuanvo hlen ding hi Pathian i in duhmi a si. Curuangah kan ṭuanvo hlen suak thei cio dingin ka vun sawm a bet duh i hmailam caan ke kan karnak in ticaktu ah a si hram seh tiah duhsaknak thawn cumi cu lungawi thu kan sim thei tawk sisehla cumi rual in ngaithiam dil duhmi ka nei i minung tifam cu kan famkim lo i ṭong tla kan rak hmang sual tla a si men ding i mi hrekkhat duh lo zawng maw hrekkhat hrangah cun hnih suak za tla rak si thei i hrekkhat an hnih lai hrekkhat an ṭap thei ti vek kha minung kan sinak a si. Curuangah ṭongkam i kan hman sualmi tampi a um ding cumi karlak ah aw cutin a thinlung in cu ka thinlung cu na hmu thei lo nain a thinlung in cu khami sawn kha a rel tummi Pathian thu i forhfial awknak a si ti kha in rak ngaithiam i in rak pom thiam sak dingah nan zate parah zaangfah ka run lo dil phah duh i ngaithiam ka run lo dil a si. Mizan i ka rel zo bangtuk in tuizan ah cun i subject pakhat i luh leh kha ka duh nain hi subject hi malten a sau deuh i ruangah i subject pangai ah ka lut nawn lo ding i cumi ruangah i Thuthang Ṭha kan ti kei cu forhfial awknak thlarau lam i kan sanak dingah thazaang pek awk ka duh i cumi ṭheh ah zokhal phuhrung aw loin suhnak kan neihmi kha sut aw vial vo sehla ti kha ka vun sawm uh bet duh a si cu. Kan thupi dingah ka rak hrilmi tuizan ah mino kan si vekin Thusimtu bung 11 cang 9nak kha Thusimtu bung 11 cang 9nak siarnak ka nei mai ding. Maw mino, na no lai ah hin lungawi in um aw. Na no lai caan hi hmang ṭha aw, na thinlung duhnak le na mit i a lo hruainak ah thlun aw. Asinain hi thil hmuahhmuah ruangah hin Pathian in na thu a lo ṭhen ding ti kha thei aw. Hi pawl hmuahhmuah ruangah Pathian in na thu a lo ṭhen ding ti kha thei aw. Cukha Pathian thu kan hmuhmi na no lai caan hmang ṭha aw hi a hleice in rak sermonnak ka nei zo i LCYF Day ah tla. Asinain tuizan ah mino kan tam i mino a hleice in mino hrangah a ṭangkai dingah ka ruat i na no lai caan hmang ṭha aw timi kha kan thupi dingah kan ret ding i tuizan ah minung hi kan mak khawh mai i kei tla hi mi nin hmuh le siapa na no deuh deuh in ti 2007 kum i mi Lunglei lam i kan rawngbawlnak le khuitawk dang simaw kan rawngbawlnak kan hmuh awk tla in siseh. Siapa khami lai ah cu kan tleirawl te a si. Cumi ah tui hnu ah siapa na no deuh deuh a si sin ti kan lung cu a awi zet. Asinain a taktak thu cun ka no lo ti hi ka thei aw. Ziang ruangah ti le thlalang ka zoh i ka vun a cuar ṭan ti tla ka thei maw? Minung hi ziang ti zawng in caan a feh rero mi ah na no deuh deuh kan ti awk hi an no deuh deuh a si lo i ti lungawi duh men ah kan rel ṭheu timi kha a theih theih zet i asinain kan va simmi pawl kha an lung a awi ṭheu, a tlangpi thu in an lungawinak dingah thu kan va sim ṭheu i na mawi deuh deuh timi kha, na no deuh deuh timi kha kan ti dan tlangpi a si. Asinain a taktak thu in cu maw an no deuh deuh lo, kan no deuh deuh lo, kan cang deuh deuh a si timi kha fiangte i kan theihmi a si. Cumi ruangah ka vun rel duhmi cu ziang a si ti le na no ringring lo ding, cu ruangah na no lai caan te hi na hman ṭhat a ṭul tuk timi kha ka vun rel duh. no ringring dingah hin kan ruat aw ṭheu i, asinain kan no ringring lo ding. Himi cabu a ngah, cabu hi kan siar zo vekin thusimtu a si i, hi thusimtu hi a ngantu cu kan thei i, Solomon a si ti khal kan thei. Asinain kan ṭong in fiangfai zetin a let zo i, Hebru ṭong in cu Kohelet ti a si. Hi Kohelet hi kan Lai ṭong i kan leh cun ṭong hnih in a leh theihmi a si i, cumi cu zirhtu a si lo le thusimtu ti a si. Cumi umzia cu hi cabu hi na nun, na nun maw? Na nun ih thu a lo simtu a si lo le, na nun a lo zirhtu ding, a lo kaihruaitu ding cabu a si timi kha hi cabu hin nun kaihruaitu a si lo le, nun ih thusimtu, nun zirhtu timi kha a cabu ih sullam a si. Curuangah na nun lo kaihruaitu dingah hi cabu a hleice in thusimtu hi a poimawh zetmi a si i, na nunah tahṭhimnak ah mi in thu an lo sim tikah na hua tla si men thei. Asinain cumi cu cangkainak nei lo ah a cang ding. Asinain na nunah mi thusim na hua si le hi thusimtu cabu hi siar awla mi lo sim kherkher ṭul lo hin nangmah le nangmah hmuhsuak awknak ah a hman thei a si timi kha ka vun rel duh. Curuangah na bulpak nunah hi thusimtu hi rak siar ṭheu awla na nunah thu a lo sim ding timi te kha malte ka vun bet ta duh. Cule hi Solomon in a ngan tikah BC 935 hrawng ih nganmi a si ti kha an pom dan a si i, cumi 935 ih a ngan kan ti tikah Solomon hi a upa zet thlang ti kha theih thei. Thi a naih thlang. Cutawkah i thuhmaihruai vek thotho sisi, asinain kan thupi vek thotho sisi, hitawkah rel ka duhmi cu Solomon in ziangmi ah a ngan kan ti si le, thi a naih zik lamah a ngan. Solomon in thi a naih zik lamah cun ziangmi ha a ton tehmi timi kha rel ka duh. Solomon in teh lomi leilung tlunah a neih ka zum lo. Ziangmi maw? Lennak, falat tlangval nomnak, sum le pai, fimnak, rothil ziangkim cen lomi a nei lo. Hi pawl hmuahhmuah a cen hnu i thusimtu cabu hi a nganmi a si ti kha hmaisa ka vun rel duh. Curuangah Solomon hin a thei fiang lutuk i ziangtinkim hi a tong i a tep i, cumi ruangah hi cabu hi a run ngan i, a hramthawknak ah tla cun cang khatnak ah, bung khatnak ah ziangtin a run ngan, zianghman lo, zianghman lo, zianghman lo tiin hram a run thawk a si cu. Leilung tlun i thil pawl hmuahhmuah hi zianghman lo a ti maw? Hitin vun rel sehla Solomon cun, nunau ṭong mawi lo in rak ngaisak lo la maw? Nunau mi patnak thuhla anih cu tep lomi a nei lo. Ṭong mawi lo si lovin in rak ngaithiam sak uh la, ziang ruangah tile a thu vek i rel ka duh ruangah, tlang tak i rel ka duh ruangah, i hlanlai san ah tla cun hitin an sut aw ṭheu i, nannih te nan rak thei dah maw, ka thei lo maw, nannih ah tla, kannih ah tla hin kan rak um ha maw, a poi viau ding ka ti i, tlangval pawl in a hleice in mipa in nangte fala paziat zo ti vek an sut aw cu. Uan awknak ah an neih bet lai. Maw, mah rel thei awknak ah an neih bet lai. Tulai san ah hi cun an um tuk nawn lo in ka thei, asinain mi hrekkhat ciangkuang lo deuh cun um lai. Kha vek i sut awk cing maw? Sut awk hmang ngaingai mi kha vek i tulai i hman kha cu ciangkuang nawn lo. Himi ah ziang ha rel ka tummi ti a si le, kha vek kha ti thei awknak ah, rel thei awknak ah an rak hmang ṭheu. Asinain rel ka duhmi cu ziang a si ti le, Solomon cun nupi 700 a hmei, 300 a nei, 1000 a nei. Nupi 1000 a nei pa hi nan ruat dah maw ka thei lo i. Hiti hin vun rel ta bang sehla, ṭong mawi lo si miah lovin Bible a sinak vek vek le frank takin kan theih theinak dingah maw? Kum khat ah hin ni ziat a um kan thei thluh. Ni 365 a um. A nupi neih zat kha vun ruat hman uh. 1000. Nan ruat thei mai ding. Maw, a ziang maw zawng khan rak ruat lo, nan ruat thei mai ding, a ngah lo. Cutluk in nupi tam nei pa cun nunau hi zianghman lo an si a ti. Cumi lai ah tlangval hrekkhat cu fala pakhat in a ban i ruang i sekpiat i that a duh mai tla kan um. Bawipa na um taktak lo si ding, fala pakhat ruangah ti tla kan um. Solomon in nunau 1000 a nei cingin zianghman lo, zianghman lo an si a ti. Curuangah na nunnak hi tuini ah leidan in a tuahmi fala pakhat ruangah si maw, na caan ṭha in a hman thei lonak san hi ziang a si ti le hlimnak, hlimnak, lungawinak, hnangamnak na hawlnak hi Khuitawk ah a si ti le Bawipa hawl loin lei in a lo pe thei hmang maw na ti i, fala in a lo pe thei hmang maw na ti i, na tikcu caan na hman ruang i tuini ah na no lai caan kha ṭha i hmang thei lo na si. Kan rualpa tla ka rel i, rak khai aw ve ziar i, Dubai te ah a si. Cu anih kha a thih man, a thih hlan deuh, a thih man vek tla, a thih hlan deuh ah maw, a thih hlan deuh ah inn thuai ah u le in an run man i, ak nasa mai. Thizik te an va run man i, cucun a hnuah kei tla in ka sut i, ziah sawn a rak dir awk rengreng, thi na duh maw si, tuah te thi na duh maw ka ti, a lamlam a ti, thi a duh lo rengreng. Fala pakhat ruangah khan thi a duh. Na nun ah ziangah ha cuti i a tikcu caan anih in ṭha te a hman thei lo ti a si le, a nun ah Pathian ret hmaisa lo i fala pakhat a ret hmaisak i ruangah lungawinak hnangamnak a pe theitu sawn i a ruahmi fala khan a thin a tinak tikah lungawinak a thlen lo i thihnak tiang a thlen zik te a si kha. Cumi rel ka tummi cu ziang a si ti le, tuini ah Pathian hi ngaihsak awla, Pathian hi naih awla, Pathian na naih deuh deuh le, ṭongbuai lo si lo, hi ding nunau tla hi maw an duh aw ve ngaingai. Na duh tuk ti an theih cun an ti tau. A ziang si maw te khi cu an nei ve si lawm. Na naih deuh deuh le, na naih deuh deuh le, na duat ti a theih le ti tau kha tam deuh deuh ding. Asinain cumi ka rel tummi cu Pathian cu naih deuh deuh awla a lo duh awk san lo ding i a lo duh zia a langter ve deuh deuh ding a si. Cucu Pathian i lungawinak kan hmuh theimi a si. Maw, curuangah minung hnen i lungawinak a si lo le hlimnak hmuh kan tummi khi in pe taktak thei lo. Asinain Pathian cu a naih deuh deuhtu pawl hnenah lungawinak a pe i, hnangamnak a pe i, a naih deuh deuhtu pawl a naih ve deuh deuh i, a duh awk san lo i, a duh deuh deuh a si cu kan Pathian in. Na duh zat ti loin na duhnak hi tam in a lo duh deuh deuh ding. Curuangah Pathian lawngah hin lungawinak hawl awla, cumi ruangah fala buaipi hlah, tlangval buaipi hlah, tlangval va nei hlah, fala va nei hlah tinak a si lo. Na fala ai in Bawipa kha ret poimawh awla, na fala par i thil neitu khal kan Pathian a si tiah tak rori in na tep ding a si. Curuangah na no lai caan hi ṭha tein a hman theinak dingah cun tuizan ah hin na fala, na tlangval ret poimawh bik loin Bawipa lawng hi ret poimawh bik awla, na thinlung ah seh, a thinlung ah hna ṭuantu Pathian in hna mei ding i na ṭulsammi maw, na duhmi si lo, na ṭulsammi Pathian lo pe ding. Hi ka rel bet duh, Sam 23nak ah Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si, sammi zianghman ka nei lo a ti. Mirang ṭong in cu lack, want, duh, duh, ziang te ding. Tlaksammi hai, ziang te, hi haimi dang ka nei lo ti vek tluk a si. A umzia cu ka tlasam lo, ka duh khop Pathian in i pe a tinak vek ah a cang. Himi umzia hi David hin a duhmi pohpoh a nei thluh tinak si maw? Si lamlam hlah. A duhmi neih lomi a ngah lutuk. Duhmi a nei nawn lo a si lo. Hitawkah David in duhmi tampi a nei. Asinain a duhmi tampi nei lo cingin sammi ka nei lo a ti theinak san cu hihi a si. David in Pathian hi ka tuukhal ṭha a si ti a theih ruangah a duhmi si lo, a ṭulmi Pathian in a pe thluh i a nunah sammi a nei lo, duhmi a nei lo si loin a neih cin tawkah lungawi a thiammi kha sammi ka nei lo a ti theinak a si. Ziang ruangah? Pathian a neih ruangah a si. A vanglai caan ṭha te a hman theinak san khal a si. Tuini ah kan nitin nunnak ah car pakhat kan neih lo hi kan sammi a si lo. Pathian in tlasam loin, ei in ding tlasam loin, kan nitin nunnak in kaihhruainak hi zoh sehla Bawipa, sammi ka nei lo tiin Pathian lungawi thu kan sim thei ding i kan vanglai nun hi a hrangah kan hmang thei ding a si. Si lo a si le maw, ai, mi thil neih zoh tla cun dawt ol ngaingai. Mi in facial an tuah kei, ai ha, tuah ve na vun cak kei, an mithmul ziang tin han ti, a hmin ka thei lo i ka run rel mai ding. A hmin ka thei lo, curuangah hitin a lem in kha hi, hiti an tuah kha, a tuah khal kan um ko ding i kha, kha kan run lo ti san si lo maw, tuah ding. A tuah thei ve lo hrangah ho khaw ka rel. A tuah thei ve lo hrangah khan thin a na cu. Asinain hi thu hi Pathian thu in forhfial awknak ka duh. Leilung tlun i mi mawi bik an rak ti ṭheumi Mary Monroe kha kan thei ding. A mawi tete ding hi ka ti maw? Amah ten taklawng tein thlalang ah a vun zoh i, kei cun ka hmu lo, amah ten a ti maw? A thuanthu ngantu pawl in amah ten a vun zoh aw i thlalang ah a ding i, a hmel ah, a pianzia ah soisel awknak ding pakhat te hman hi a thei lo. Nang zoh awla, ei, Mary Monroe ka rel i taklawng te na zo ka ti ruangah kha khawm ṭheh vek a tlam nan rak cawng pang ke a phan um nasa ding ka vek kha cawn ding a si lo. Mary Monroe kha a vun zo aw, soisel awknak ding a thei lo. Nang vun zo aw la maw, na ruangpum cu rel hi la, na tak na hmai lawng hman rel zo aw la. Ka hnar hi ti deuh in sau seh la ti ve maw, ka biang hi mal ten thau deuh seh la ti cu duh thawh lonak cu kan nei ding. Asinain Mary Monroe cun soisel awknak ding pakhat hman a thei lo. Kei tla hi, hiti vun zo awk men cun mal ten rem awk theih siseh la, khuitawk khan a rem ding tiin in sut ta bang seh la, ka thei lo nain ka hmel cu pakhat pai dan ah feng tak i rel cun ka duh khop ve ce cuang lo. Maw, nannih te nan duh khop maw cu ka thei ve ce cuang lo i, asinain rem aw vun ti seh la, rem ding bik kha ka thei cuang lo. Cuttluk i mi mawinu cu a hmel a ṭha. Hitawkah, Mary Monroe cu a mawi zia cu John F. Kennedy, maw, American President, a voi ziatnak kha si ta kha. In rak thei thiam mai awla. Kennedy thawn mipa maw, John F. Kennedy kha mipa a si, cumi hman a ngiar thei a si cu. A ṭuai thei. American tamara kan timi mi ropi kha a va ṭuai thei a si cu. Tuini ah hi kan lakah hin mi mawi tla kan um hnuai hni ding i ka lo zo i, a mawi hi nan si tam sawn tlangpi, tuufano rual fala pawl hin mawi nasa i. Cumi mawi taktak pawl hin maw, Mary Monroe cun John F. Kennedy a vun ṭuai thei lai ah kan lak i mi mawi kan tuufano rual kan group i si hin Min Aung Hlaing va ṭai hnik uh ti seh la ngah lo kan tam zet ding a bang. Yo. American tamara rori hman a mawinak in a hip thei a si cu pi hnau kho. Cumi men a si maw si hna a thuanthu a thei pawl in nan thei ding. John F. Kennedy i suahpi unaupa Robert F. Kennedy thawn a vun ṭuai bet thei ai kei seh la ka tal ding. Asinain a taktak ah kei kha um seh la ka tal ze lo ding ti ka zum awknak cu ziang ruangah a si ti le a mawinak in a neh tuk timi kha si. A mawi zia ka hmuh lo ruangah hitin ka rel men. A mawinak in a neh zia kha unau rori ṭuai thei cu pin nasa. Nunau pakhat in Min Aung Hlaing le unaupa va siau aw lo ti seh la, ai, ai, ka thi ding si kan ti ding. A ngam hman kan um zik lo. Na mawi pam si. Ziang ruangah cumi ka vun rel phah ti le Mary Monroe i mawi zia cu cumi a si. Asinain Billy Graham in Pathian thu ka lo sim ding a ti lai caan ah ka hei hrih lo, ka man hrih lo. Ka vanglai caan hi ka cen duh a ti, mi tu kan siar vek ciah khan ka vanglai caan hi cen ka duh a ti. Asinain Billy Graham cun vanglai caan cen tiah khan na vanglai, na no lai caan hi ziangtin maw ti, hmang ṭha aw timi kha a ret poimawh deuh. Mary Monroe cun a ṭul lo ka cen ding, nan Pathian hi ka ṭul hrih lo, a tikcu caan a kim ah ka ṭul leh mai ding a ti. A va suak, a fehnak ding ah a feh, modeling ah. Asinain a umnak hmun ah a si kha thi in taklawng i an va hmuh kha. Maw? Poi lutuk. A vanglai cu a cen maw kan ti si le, cen lutuk e. Minung in an rel ṭheu, leitlun dan khalah. Leitlun ah voikhat lawng kan nung ding timi hi an rel ṭheu. A si e, a hmaan si, leilung tlun ah voikhat lawng kan nung ding. Cucu leilung tlun mi lawng in maw rel si lamlam hlah, kan Bible in ziangtin in ti. Leitlun ah voikhat lawng na suak ding, na nung ding in ti. Leitlun thiamnak lawng i rel a si lo, kan Pa Pathian khal in an rak sim a si. Curuangah man nei zet in hmang uh a ti. Man nei zet i kan hman theinak dingah cun kan vanglai ringring lo ding, ziangtik lai caan khalah a cem thei. Kum upat ruangah lawng a si lo, na vanglai bik hmang maw na ti lai ah khan dam lonak i ruangah mi bang lo i cang thei na si ti thei awknak in na nun hi Bawipa i hrangah hman na thiam thei ding a si. Curuangah vanglai ringring dingin a ret aw si le na hmang thei lo ding. Mary Monroe khal a mawinak cu a cem i mawinak nei lo maw mithi ah a cang. Curuangah kan nunnak khalah hi vekin porhawknak ding kan nei lo, kan no lai caan kan hman ṭhat theinak dingah cun kan mawinak ah ṭhum awk a tlak lo maw? Tui ka ti vek. A lennak thu vun rel ta bang sehla Solomon i lenzia hi, lenzia hi kan thei thuh ko ding. Ziang ha, rawl a einak hai, hai hman sui a si. Kannih cumi lai ah hai cu rel, sui cu rel hlah. Steel pakhat lei ding hman kannih khua vek ah cu kan harsat lai sisi. Malte a mawi deuh hman vun lei zikin, Kan inn thawn a mil aw lo, kan nunphung thawn a mil aw lo ti a si. Anih cu sui rori kha a hmang. Kan dungah tla ka rel i, sermonnak pakhat ah kannih cu Solomon cun a rawl einak hai hman sui a hman lai ah, khuat hman sui a hman lai ah, kannih cu sui zunghruk pakhat te kan nei i, hitawk ah hin kehlam ah kan vun bun i, kehlam kan vun bun tikah rawngbawltu pakhat tla cu a nei thar i a lungawi lutuk hi Pathian hming thangṭhat um seh ti i tlangpi cun vorhlam kan hmang si kaw. Anih cu sui zunghruk a neih hnu cu Pathian hming thangṭhat um seh ti kha le kehlam lawnglawng a hmang maw? Vorhlam hmang nawn lo. Ziang ruangah neihmi te kha vun porh ve. Ka ti ṭheu, ka vun kau awknak si hna sehla, kan zir awknak dingah sui kan neih tla hi ziang hrangah aw kan neih cei awknak cu si ko ding nain, hrekkhat cun, kannih cu cei awknak ah si lo, sum le pai khawlnak ah si lo, ret ṭhatnak ah si lo an ti. Asinain an kor an hruh i, ziang ha kha, high neck an ti maw si? High neck an hruh kha le a par ah thotho an ret. High neck in a khuh ban lo maw? Half neck cu vun hrel hrih la, high neck hi ti tawk, hi tawk tiang a rami khal in a khuh ban lo. Ziang ruangah kan neihmi kha kan hngalpi ve, mi in hmu ve seh ti kha kan duh ve. Asinain Solomon cu leilung tlunah milian a lian bik timi a si. Mi in amah ra zoh dingin an ra i ziang tluk i lian ciah ha a si ti. Ai ha, an relmi hnakin a ropi sawn lai an ti. Kannih cu mi in in rel ve ṭheu nain, aw, ziang vek ciah ha si ti i va tong keng an ti. An rel thawn bang aw lo lutuk in ti ṭheumi kan si tlangpi. Solomon ve thung cu an relmi hnakin a ropi sawn an ti. Cumi pa milian pa sui a rawl einak pakan khuat maw no pawl hmuahhmuah sui neitu pa cun ziangtin a ti? Leilung tlun i lennak hi pawl hmuahhmuah khal hi zianghman lo, zianghman lo an ti. Curuangah na neih lo ruangah puhmawh ding na neih lo, a poimawh bik Pathian na neih ruangah a hrangah na caan kha ṭha tein hmang mai aw. Curuangah na nunnak ah hin Pathian rawngbawlnak ah na tikcu caan kha na hman theinak dingah, Pathian hrangin na hman theinak dingah cumi khami ka neih ta ding, ka nei ta ding ti a ṭul lo. Bawipa Jesuh Khrih na nei zo, a hrang i nung thei dingah, na tikcu caan hmang thei dingah Pathian a poimawh bik, a ropi bik, a sunglawi bik na nei zo a si. Curuangah puhmawh ding na nei lo maw? Kei tla hi, ṭongmawi lo in rak ngaisak lo in, Dubai i rawngbawlnak, rawngbawl i ka um lai ah khan, Desert Safari kan ti, cumi ah, mission kan ti kei cu ti, one night out kan ti, cumi hrangah Pathian Thuthang ṭha sim dingin ka feh i kan hruaitu le pawl thawn. Cumi kan fehnak ah khan nunau lam pawl khami nelrawn i an lamnak hmun ah khan si. A ol lo khawp mai ka voikhat fehnak a si. Cumi ah milian taktak ka hmu i falan lamter i maw, pawisa hitihin a bur in an bur i, cule hrekkhat tla cu an vun request i, bawmrang in pawisa an keng i an taw an vun then awkter i, cumi ah a par ah tin pawisa an luanter i, minung lam in cu a at thlak vek, asinain annih hrangah pawisa kha a tam tuk. Asinain a taktak thu cun khami ah khan an nuam aw maw ti sehla nuam vek a bang nain, nomnak taktak a pek thei lo i ruangah a dang ah an hawl i an tlan leh sal ṭheu. Kannih zumtu pawl cu kan van ṭha lutuk. Hi pawl hmuahhmuah kan nei lo cing khalin kan mangbang bik caan khalah, kan thir a har caan khalah, rethei kan um lai caan khalah, a thupte i lungawi theinak thlarau kan neihmi hin in pawl tikah lungawi in in tuah thar sal ṭheu a si. Curuangah mi neih vek kan neih kherkher ruangah kan lungawi a si lo. Na no lai caan ṭha tein a hman theinak dingah cu pawisa na neih tengteng a ṭul lo. Nei lo cing khalin Pathian hrangah hmang awla lungawinak cu sumpai in a pek thei lomi Pathian lo pe mai ding a si. Curuangah na nun ah hin a va poimawh em? Maw, na no lai caan na hman ṭhat theinak dingah cun na neih lo ruangah khan puhmawh ding hawl nawn hlah. Solomon a ngantu pa in cutiin in zirh vekin tuini ah fala tampi a nei pa hin, nunau tampi a nei pa hin nunau zianghman lo an si an ti. Mipa pawl ka lo cah duh. Na fala in a lo ban i ruangah nangmai ban si lo maw? Na fala in a lo ban ruangah sikpiat tukin um duh hlah. Ban awk ding ka tinak lam a si maw? Si lamlam hlah. A blind deuh kan ti si men thei, a si lamlam lo. Hrekkhat cu kan tuar na lutuk, asinain hnem awknak hi khuitawk ah hawlnak, khuitawk Bible ah hawl awknak caan kan thiam lo. Pathian ah tlannak caan kan thiam lo. Kan fala thawn kan vun ti thiam awk lo tikah hrekkhat tla cu maw, zu hmun ah kan tlan hngal ri i huaisen bik ah kan vun cang i, anih kha maw i ban ve khanglang a dang an tam tuk kan ti, kan ri a reh in kan ṭap sal. Rualpa tla an ṭhen awk pek cu vun biak khal le biak a theih lo. Ngi umzia i dam lo mi tiah dam e. Eng a ti nge a ti. Umzia um lo ti. Eng nge umzia um lo a ka ti. Nun hian umzia um lo a ti. Fala pakhat ruangah khan nun hian umzia um lo a ti. A nunsan taktak Pathian hi thei fiang sehla fala pakhat in a tlansan i ruangah a nun hi umzia um lo a ti zik lo. Kan nunsan cu nunau le mipa kan rualpi hrangah a si lo, Pathian hrangah a si ti fiang ten thei awla nun nuam takin ṭhalai hrangah, mino hrangah, Pathian hrangah na caan ṭha ten a hmang thei ding na no lai caan hi. Curuangah si kan no lai caan hi kan duh dan in kan hmang i, kan lungawinak hrangah kan hmang i, kan nuam hmang maw kan ti lai ah, nomawknak hmuahhmuah in caan hi ṭha in kan rak hmang lo. Caan nuam lo zet i hmang kan bang lai ah Pathian hrangah caan ṭha kan rak hmang ṭheu a si, kan hrangah caan ṭha kan rak hmang ṭheu a si. Curuangah nomnak men hi caan hman ṭhat a si lo. Harnak khalah caan Pathian hrangah kan hrangah hman ṭhat a rak thei a si. Curuangah kan nunnak caan hi kan hman ṭhat theinak dingah cun cui nun cu a poimawh em em mi a si ti kha thuhmaihruai vekin ka vun rel duh. Hitawkah Pathian thu in in zirhmi cu ziang a si ti le, na no lai ah nuam aw in ti. Na no lai ah nuam aw, asinain tiriral men hlah. Kan no lai ah hin nom a theih, hitin a tawi bik in ka vun rel ding i, a tlangpi thu in kan voikhat lawng kan no ding ti hi cu zokhal in kan pommi a si. Asinain thinlung lawngte hi cu dam sung a no. Tu bawlung sit thu hla khalah ka vun rel dawk e, kei bawlung sit thaw ka si ruangah maw, awlsam bik i. Hei, tournament ah tla vun tel ve le leuh leuh hi ka tum i, tu ah tla Mizoram League ah in run sawm sal i, ka ti thei ko lai ding e ka ti. Sikre hei, kar hnih ka practice cun ka rim rori ngah nawn lo. Asinain ka ti thei lo ti kha ka duh nawn lo, ka duh ve che lo. Ka ti thei ding ti kha ka vun ti aw sal i, ka ti thei lo. Bawlung kan vun sit ngaingai, ka thinlung hi cun a thei lutuk lai. Ka thinlung cu umzia cu a no ringring lai. Vun her awk i voikhat Ronaldo vek hi ti vun ti ve le kha ka tum i, voikhat hrawng ka kual cun ziang pathum hrawng an ra thleng man. Kan ṭuan khal in a duh nawn lo. Asinain ka thinlung cu a no tuk lai. Ziang maw ka ti thei lo. Ka taksa lamlam hi kawk ṭul ah cang. Kan no ringring lo ding ti hi taksa rori hin a tep nain minung hin kan cohlang duh lo men. Curuangah Pathian hrang i thil ṭha na tuah thei lai khal kha tu in na no lai fang kha a si timi hi tuizan ah a thar in ka lo forhfial duh. Rawl ul ding khal in na no lai ah hin rawl ul a ol bik i na upat hnu ah cun na pum in a ngaih nawn lo tikcu caan a thleng ding. Tu caan rori hin Pathian hrangah ṭha takin na tikcu caan hmang awla ṭha takin Pathian lo enkawl ve mai ding a si. Curuangah na upat ni ah vuinak ding na neih lonak dingah na no lai caan na hman dan hi va poimawh em. A tlangpi thu in tu ah tla rong kan bawlnak ah no sal thei sehla aw timi hi rongbawlnak ah ka theih tam bikmi a si ṭheu. Asinain kannih hrangah cun no sal thei sehla timi kha kan rel tuk hrih lo ding, ziangruangah no ṭhalai tuk kan si. Maw? Asinain mi tampi in no sal an cak ṭheu, ziangruangah ka tikcu caan kha khatikan ka rak hmang, khatin ka hmang lo ding nain, ka hmang lo ding nain a ti. Pathian thu in in simmi cu nun, leilung tlun i nun a tawi zia in zir awla cutin nun ka thiam ding a ti. Kei cu ka rel mai ding, kan dungah khan ka rel duak maw ka thei lo, ka rel duak in ka thei. Ka u in i vun cemsan i kum 30 le ti te ah, Pathian in ṭul a ti a si ding ka ti i, minung lam dan in cu tuar, pek ah cu tuar har ka ti zet cu milai ka pa sawn in i hnem i, Lawma, na u kha ka ta hmang ka ti, ti. Na ta si lo ah zawi ta, midang fa maw na rak enkawl ka ti. Si lo ve, ka rel duhmi na thei thiam lo a si kha. Ka ta rak si lovin Pathian ta a si, Pathian in i rak zohkhentu dingah i rak ruat i ka rak enkawl duak men a si ti hi tuini ah fiang lutuk in ka hmu. Bawipa i ta a si, amai ta cu amai na la le ta la. Aw, si ngai, Bawipa i ta rak si maw? Ti. Cuticun ka tuar thiam zet. Rei lo te caan a run her i kum a run vei. Cumi ah vansiat maw, Pathian in ṭul a ti si maw, ka pa i thih dan tla cu minung lam in ka lung a kim lo zet nain Pathian in ṭul a ti si ding. Malaysia ihsin an ra tlung, Rangoon ah an caam, cumi ah Rangoon ah in run phone i a thuanthu malte in vun rel duak sehla. Zingah in run call i ka pa hi thawk, ziang ti ding, Mizo ṭawng ka vun rel mai ke, a thaw ṭha thei lo in ti. Cutiang a nih te chuan in damdawi inn ah hruai ro, oxygen pe ro, a ti. Cucun annih kha sizung hruai ding cun an feh i motor an to ciah tiah khan an ihter i an feh zik ciah ti hrawng hlah man an feh man zik lo. Cumi hrawngah ka pa kha ka nau hin a cem ti kha in run sim i anih kha sizung an va thlenpi thotho i cuticun COVID a si tiah an rak ti i lak an siang nawn lo i a ruang hmuh khal in an siang nawn lo i a taksa khal co loin a ziang kha co loin cutin ka pa in in rak liamsan i ka u in liamsan hnu rei lo te ah cutin ka pa in in liamsan i minung lam in ka thin a har zet i um ngaihnak ka thei lo. Sinan Pathian ah thazaang lak ka tum i thazaang ka vun lak lai fangah caan rei lo te ah na nu a cancer ti thu in vun sim lala i cucun minung lam in cu van hi lei a zate hin a pit si lo maw ka hrangah hin ti hi ka rak ruat ve nasa. Ka tleirawl pek ihsin Bawipa na hrangah tikcu caan ka hmang ve si lo saw. Leilung tlun nomcennak hman tlan loin rualpi hman pawl thei lo khawpin ke ka rak kar ve si lo maw? Minung lam dan in le kan harsa si ka nu COVID-19, cancer a vun vei cun ziangtin ha kan enkawl ding. Ka neih hmuahhmuah keimah tiangin lak na duh le i la ko aw ti kha Pathian hnenah ka rak ti ve. Ka nun i ka tehmi, ka ton tehmi hi ka vun zoh rero tikah minung lam in cu suahpi nei nawn lo maw? Thurawn lak ka ṭul caan ah tu tiangah thurawn laknak ding u nei lo, pa nei lo. Minung lam in cu ka thinnau caan tampi a um i, asinain tui a tak i ka tep suahmi Pathian sunlawinak cu ziang a si ti le Pathian in pa nei lo pawl i pa ka si ding a timi a tak rori in ka nun ah langter in duhdawttu tampi in pe hi ka mangbangnak a si. Curuangah ziang ha rel ka tummi, na nunnak na vang lai caan kha a hrangah hmang awla na neihmi pawl hmuahhmuah an cem zianghman nei lo i na thei awk lai caan kha a duhmi Pathian in a hmang mai ṭheu. Curuangah ka nun hin a tep ngah lutuk i vanglai nun cen hi a va poimawh em. Ka vanglai nun ka cenmi hi tuini ah Pathian in ka kut dom i i hruainak a si ti hi ka fiang lutuk. Curuangah na vanglai cen awla zianghman na nei nawn lo, bawmtu na nei lo, hruaitu na nei lo, thurawn ding na nei lo lai caan khalah amah rori in na thei dah lomi tiang pa vek tluk in thurawntu ding a lo pe mai ding. Curuangah ka nun hin a tep tuk i cui nun cu tep ve awla ti hi tuizan ah hin ka duh a si. Ka nei lo ka ti nain ka neih lomi kha Pathian in a rak ngah lutuk ti hi ka thei thar sal a si. Curuangah minung lam in cu hmuh theihmi nei lo hmansehla hmuh theih lomi Pathian in a ngah tuk ruangah pa nei lo pawl i pa a sinak cu ka nun ah hin a tak in a thlen suak a si cu. Curuangah na nunnak ah na neih lo ruangah na vanglai caan kha hmang ṭha thei lo in ruat aw hlah. Neih lo hi puhmawh ding a tlak lo ziang ruangah Pathian theih duhnak taktak na nei a si ahcun na caan ṭha tein hmang awla Pathian hrangah hmang awla Pathian na theihnak ah na ṭhanglian ding i amah thangṭhat hi duam na ti bik ringring ding a si. Curuangah na vanglai caan hi cen aw, ziangtin maw kan cen thei ding? Nun harsa bik kan um lai caan khalah lungawi ṭenṭonak hi vanglai nun cen cu a si sawn. Curuangah party va feh khel kha nunglai, vanglai cen a si lo. Cen hmuahhmuah lakah a cen a ropi bik cen kan vun ti cun minung lam i kan ruah ṭheumi cu ziang a si ti le nomnak, zu hmun, sa hmun, party nak hi a bang ṭheu. Asinain party nak hi a si lo. Bawipa in kan parah thu a ṭhen leh ding timi hi na ṭhat lai caan ṭha tein a hmang i Pathian hrangah na hmang a si ahcun cuvek ciah in na hrangah lungawinak hlir in na hrangah thu a ṭhen ve ding a si cu. Curuangah na vanglai caan hi ṭha tein Bawipa i hrangah na hman theinak dingah cun a hrangah cen aw na nun kha. Ui hlah. Na duhnak hrangah cen loin a hrangah cen aw kan theihthiam theinak dingah. Asinain cumi rual in leilung tlun dan in cen a theih maw kan ti si le cen theih lutuk e. Leilung tlun dan in cen a theih, theih lutuk. Party nan a feh thei, party feh kha a sual ka va ti thluh lo men thei. Asinain minung cu kan um lonak ding hmun i kan um cun kan thinlung a hruai sual ṭheu. Cu hnak cun party nak hmun i um cun Pathian biaknak hmun i um na na cun kan thinlung hi Pathian ah mi a hruai sawn a si. Curuangah na nunnak ah khan khuitawk ah na um timi kha ruat aw. Ziangtinkim hi kan hrangah ti a thiang nain ka tuah cu a ṭha lo a ti vekin ziangtinkim na tuah hi Pathian lo siang nain a ṭha bik miangmo tuah dingah a thu in in sim thotho i curuangah a ṭha bik tuah mai awla na hrangah a ṭha bik in Pathian in ro a rel ve mai ding. Curuangah Pathian ah kan ṭhum awk e. Pathian hrang ih kan no lai caan kan cen ding kha a poimawh zetmi a si. A pahnihnak ah netabik sang tuah na thinlung thlun aw. Hi na thinlung thlun aw timi a tawi tein ka rel duh. Hi caan ka hmang rei zik te thlang ih, cunah suhnak a um lai ding thawn na thinlung thlun aw timi hi milai ziangtin so a thinlung a thlun thei ding. Thinlung cu bum hmang bik maw? Siatnak ih a khat thluhmi a si, ziangtin maw kan thlun thei ding? Thlun ngaihnak a um lo. Kan thlun ding a si cun kan thlun, a ṭha zawng in kan thlun thei zik lo ti kha ruahnak a um ding. Asinain hitin ka rel duh, thinlung cu ziangmi thawn ka tahṭhim duh ti le a tawi zawng in, Google Map GPS thawn ka tahṭhim duh. Google Map hin khuitawk khal in hruai thei, kan dungah khan ka rel duak maw ka thei lo, khuitawk khal in hruai thei maw? Tui nan umnak khal a ra duh sehla, nan umnak veng hming, address, house number in ra kuat ta uhla, cucun, map in ka ra thei ding. Ka theih cia si lo, asinain ka ra thei ding. Ziang ruangah maw map in mi a hruai thei? Cuvek thotho in kan thinlung duhnak cu a ten um zet nain kan thinlung hin khuitawk hmun in hruai thei vekin Google Map khal in khuitawk hmun in hruai thei vekin Google Map ah cun kan destination kan type a ṭul. Destination kan type lawngah cui hmun ah in hruai thei. Cuvekin na thinlung in khuitawk hmun khal a lo hruai thei nain na thinlung ah na destination na thlennak ding hmun kha type awla Pathian ti, Bawipa ti kha type ringring awla Pathian duh biktu thinlung in a lo hruai ahcun na taksa kha a hruai sual dah zik lo. Curuangah GPS hnak ih ṭha sawn lo hruaitu Pathian a um vekin na nun ah, na thinlung ah Pathian kha ret ringring awla cui na thinlung a duhmi Pathian na thinlung na thlun cun na nun sungah na taksa in a thlun sual dah zik lo. Baw, na tikcu in a thlun sual dah zik lo. Curuangah na thinlung duhnak sual a rat tikah hlon hlo awla Pathian Bawipa lawng, Bawipa ih hrangah ka tikcu caan ti awla cui na thinlung duhnak na thlun tikah Bawipa ih duh zawng in ke na kal kar thei ding sawn a si timi kha ka vun rel duh. A netabiknak ah neitu asilole sersiamtu na nei ti kha thei aw. Neitu nei kan si ahcun inn neitu maw? Inn neitu ih hrangah a duh vekin kan hmang ṭheu. Tuini ah pasal a nei zotu cun a pasal duhdan vek ih a cei awk lo cun ngaihtuah um deuh. Kannih cu kan nupa hin kan hmang hrih lo nain midang nupa ka vun rel ding ih Pathian rawngbawltu, Sia Timothy Sui Lian Mang a tak rori si, amah ih relmi si thotho ih a poi lo ding a ruat sehla hmin ka vun salnak khal. Sia Sui Lian Mang ih nupi hi leng an suah zik le a cei aw ti. Kan nu hi a cei aw ciamam a ti. A samriahnak ah, a hmainihnak ah, a kawrhruhnak ah mawi takin leng suak dingin a cei aw ṭha ve a ti. Asinain inn kan thlen ve te hin a thleng aw ih ṭop hniang hniang in a um lala ti. Ṭop hniang hniang ka vun ti cu a ten um lam si lo in ti. Kan inn um kor kha kan thei mai. Maw, bawngpi, na tawi tak ti te, ziangtin si maw kan um men ih. Cucun kei voikhat kha a cei awk lai ka ti. A vek cia cun ka rel thiam nawn lo nain, nang hi i duh taktak maw ka ti ci. Duh tak e ti, asile zawi hrangah han a cei awk a ti. A leng suahnak ding midang hrangah si kei cu maw cu a vun rel ih, a hmaan lo. Keimah ih hrangah si na cei awk ding, midang hrangah si lo. Keimah ih hrangah. Cucun an nu khal cun, si khop mai. Kei cu kan pa ih hrangah si ka cei awk ding ti. Inn a um khal le ti iam iam in a um thlang. Maw? Inn ih um ih coat suit thawi um thu cu um hlah, a nunau coat maw? Vek thawi um thu cu um lo e. Asinain a mawi thei tawk in a um, sam khal hriat mawi tawk in a um thlang, ziang ruangah a neitu ih duhdan ih a um kha a hrangah cun a rak ṭha bik. Tuini ah kan nu hna hi mawi ka ti zet, ṭha ka ti zet, asinain midang in mawi in rak tipi ve sehla cu kan buai ding in mawi ti an um lo cu ka ti lo nain maw? Mi hrang ih a cei awk ringring cun kan theihthiam theinak kan buai ding, ka ta a si ti theih men kha hnangamnak a si lo. A neitu pa ih hrang ih a cei awk deuh deuh le hna a ngam ih, oh, vun zoh men khal e hi maw? Fa pathum neih hnu khalah ai ha duh khop hi. Ai duh hin a va nung lawmmam e, ti rero si ko, cumi si lo ih hmuh awk khal ih sam thur biam biam. Ti pio pio um cun ziang. Pakhat pai dan ah ziang mipa na fam cu fala dang te kan zoh ve ṭheu sisi, bazar suahnak khalah. A neitu a nei nain a neitu ih hrang ih mawi tak ih a cei awk ih a neitu ih duhdan ih a um tikah a neitu ih lung kha a dam em em mai a si. Tuini ah hin neitu na nei a lo sersiamtu Pathian a um ih Cuih a duhdan te ih tikcu caan na hman ih ke na kar tikah hin nangmah ih lungawinak men si lo, a lo neitu pa na ti lungawi ti hi na theih dingah ka rel duh a si. A lo neitu pa, a lo sersiamtu pa na ti lungawi phawt ahcun Bawipa kan parih a lungawi ahcun cuih hmunram ah khuaizu le nawi tiluannak ram ah in hruai thleng ding a ti bangtuk in a lo neitu ih hrangah a duhdan ih na nung a si ahcun a lo hruainak ding ram cu na hrangah thluasuahnak a si ding a si. Curuangah na duhdan nangmah kha caan hmang mai hlah. Kan dungah khan ka rel duh, ui nei awla. Maw? Tulai cun ui khal an fim zet, hrekkhat minung hnak hman ih lak tlak an um. Cumi cu run la aw ti feh hngal an um. Minung hrekkhat cu kha ka run ti duak te nan nin um zet zet lutuk ti ui cu phun lo in a la mai. Hrekkhat minung hnak hi ṭangkai zet ui tla cu an um thlang ih maw leilung ah. Robot kan rel hi lo, ui ho kan rel lai. Ṭangkai zet zet tampi an um. Asinain vun ti hngal sehla hi Mizoram ah tla ui fim taktak kan nei thlang ih, a dangdang a hming kha ka thei cawk ve lo. Mak taktak German dog tla an nei, Husky ti vek tla iang iang si maw? Ka thei cawk lo kei cun. Ui hi an hming ka thei tuk lo ve. A iang iang maw khan kol. Asinain a enkawltu an fim lo ah cu German dog khal Mizoram ah an fim tuk lo e ti ha hi nan um thotho. Ui kha rak fim cu nan enkawltu hi poimawh nasa in ka thei. Cumi ka vun relnak khal minung hi amah te lawng in a fim thei lo ve. A zirhtu dingtu pa ih hnen ih a tlan luh lawngah, Pathian hnen ih a tlan luh lawngah fimnak famkim hi a nei thei a si. Cucu a va poimawh lawmmam em ka ti. Curuangah a lo neitu pa hi a fim tawk ih, a lo neitu pa hi na ziangtinkim, na kezik ihsin na luthling tiang a theih, thlung tiang a theitu Pathian a si vekin, amah ih hrangah a duhdan vekin na tikcu caan a thei bikin hmang awla Pathian cun na hrangah a caan ṭha hmang dingin a tiar aw ve ringring a si ti hi tuizan ah ka rel duh. Curuangah Pathian hrangah na tikcu caan ṭha te na hman theinak dingah cun, na no lai caan ṭha te na hman theinak dingah cun, nangmah ih ta na si lo, Pathian ta na si ih a duhdan vek ih ke na kar lawngah na no lai caan kha ṭha tein na hmang thei ding a si. Curuangah, ka relmi, ka rel nolh sal ding. Pathian zaangfahnak in I-League tla ka rak lek ve maw? Indian League tla. Cumi hnuah rongbawl dingin UAE League, United Arab Emirates League tla ka rak lek ve. Bawlung siat in hmun tin ram dingah ka rak feh ve. Ka no ringring lo ding ti hi ka sermonnak khalah a fiang tein thu men ih thei ka si nawn lo. Zohman in tuah in duh nawn lo. Ka thiam lo ruangah a si maw ti sehla, ka thiamnak cu a kel ka ti thotho lai ding. Asinain ka taksa in a tlin nawn lo, ka no ringring lo. Curuangah a si. Tuih na tuah theimi, Pathian rongbawlnak ih ke na kar theimi, zan ah ṭongmawi lo si loin in rak ngaithiam sak uh law, Australia ih ummi pawl khal siseh, zan rei tak a si thlang tuah nan hrangah tu tiang tiang na men thei hi, nan nu le pa tu tiang tiang meng thei lo tampi an um ding, ziang ruangah an upat zo ruangah upa hrangah tu tiang tiang men thei a si lo caan a thleng leh ding. Curuangah cumi tikcu cu na thleng ve leh ding. Na no lai caan rori ah hin Pathian hrangah hmang awla diriam takin Pathian ah lungawinak na ser thei ding a si. Curuangah lo neitu na nei, nangmah ih ta na si lo, Pathian ta na si timi kha hngilh hlah la, na duhdan si loin a duhdan na thlun ṭenṭo tikah Pathian in a lo hruai vivo ding a si ti kha ka vun rel duh. Cumi tahṭhimnak ah a netabik ka ti bangtuk in Pathian hmaiah hin, Ronald hi tahṭhimnak ah hmang sehla awlsam bik e. Pathian hmaiah Ronald hi vun ding ta bang sehla, Pathian thawn ding tlang ta bang sehla, Bawipa Pathian in, "Khai, na vanglai thuanthu tla kan zoh ta, kei cu highlight tal, a full ti lo, highlight. Khi football highlight kan zoh ṭheu vekin kan highlight ta ki aw," vun ti seh. Highlight hmanah malte cu kan skip ṭul ding kan ti men thei. Caan kan hman dan kha Pathian in highlight kan zoh ding in ti ta bang sehla. Nannih teh, nan zate nan ngam thluh ke, nan nun highlight kha kan zoh ding, nan kum 18 ihsi ih kum 25 na ti tiang na nun dan pawl highlight kan zoh duak ke ti sehla, Bawipa, hrekkhat cu skip a va ṭul mai awm ve, na zoh ding a mawi lo ding timi tla um kei maw? Kei tla ka nei men thei, kei tla in ka nei ding. Asinain nannih nan vanglai, kannih kan vanglai ah tuizan ihsi thokin in neitu Pathian hrangah sup awk ding um miah loin, Bawipa, skip a ṭul a si ti um miah loin Pathian hrangah in neitu kan neih vekin a hrangah tikcu caan kan hmang a si ahcun kan vanglai caan ah Pathian kan lungawiter ding ih, kan vanglai caan ih Pathian kan lungawiternak cu van ih kan ro le kan upat tiang ih in kulkhawitu ah Pathian in thluasuahnak ah a hmang ding a si. Curuangah na no lai caan hi na duhdan in hmang loin a ṭha thei bik in hmang in Pathian duhdan in kekartu kan si theinak dingah a thu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Feh tam tuk zo i. Tuṭum ah lungawi zet i hmaisabik ah kan training tla thawk ihsin a cem tiang lam in hruaitu kan Pathian a si ruangah a hmin thangṭhat um seh. Cun tuṭum kan training hi ka hlawk zet i nannih khal nan hlawk ka zum i a rei lo nasa i pehbet tla cak um viau nan ziang awk ti ṭha. Hmailam caan ah tla Pathian in khua tla in khansak ke i tonawk caan tla um leh ko ding tiah zumnak tampi ka nei. Cun tuṭum ah himi kan training cangsuak ding i in sawmsaktu Salai Makulh Par kha lungawinak tampi kan nei. Pathian in hmailam ah na fehnak ah lam lo hruai in lo umpi ko sehla. Cule tuṭum i caan kan pekmi a pelh lo tein hmansaktu pawl par khalah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan khalah hmang theitu kan si ve theinak dingah kan zuam sinsin pei uh. Cun in ra khawmpitu seh, group sun seh, zantin khawmtu par lungawinak tampi kan nei. Nanmai ruangah hi training tla hlunghlai zet i kan tuahsuak theinak le kan ṭheh theinak si ti kha kan lo sim duh i. Cun kan trainer hi a hleice in lungawi thu ka sim duh i caan bicilh zet lakah kan sawmnak ngai poimawh in tuzan caan ah a caan sunglawi kan group hrangah in ra san si, in ra telpi kan lungawi tuk i. Rel mai sehla, kei tla cu ka pate a si, Pathian thu ruangah tu tin Pathian thu ruangah vek tla kan tong aw i lungawi um zet i. A thu la run rel ka tum nan, amah na run rel thluh i, cun Makulh la run rel thluh i, rel ding khal a tang nawn lo i, kan umnak a bang aw lo tikah kan hmu a tam lo zet i, asinan Bawipa i zarah tuzan ah hitin kan tong aw i lungawi um zet i. Cun si, hmailam caan Pathian rong na bawlnak Pathian in lo hruai vivo sehla. Nan tlawng tla student tampi tla lo pe seh ti kha duhsaknak tampi kan lo hlan i. Cun nang tla kan group hi in mang ringring lo ding i in man caan te le thla in camsak ve aw ti kha kan run lo sim, kan run lo sawm ve duh si cu, kha zat kha ka lungawi, thusim te tawk sehla ka lungawi.